Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík August 2020 roibar, RNN Mediar torfóttu tamam Rohingya bái boinain beggúnolla ekkán zoruri kúcir hóbor. E bosór 2020 mazé fura Bormar eskulor mazé fonná foijjé dé estudent ókkole emtahán diyé, rezalt niyóille ehón 10 kelasor. E bosóror Mongdu Busidongottú 10 kelasor emtahán diyé dé éçe bútore Mongdu eskulottú fas óiye dé 214 zon, zinot fottí koum milai. Busidong eskulottú fas óiye dé 323 zon, fottí koum milai. Héçe bútore alhamdulillah, foila cúrur mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya ada gorí, añára Arkanor sáista nosóli Rohingya zatir bái boinain beggúne Allah tabaraka wa taalaye zare ijjot dibolla saá, duniyait zedún insán asé, beggúne ducmoni gorí baade yó gorí nofaré, ar zare beizzoti goríbolla saá, duniyaiye bilkúl rukí nofaré. Héndilla hálot Arkanot asé dé kissú Rohingya bái boinaindor e bosór 2020-r 10 kelasor bosór zedún Rohingya bái boinainde emtahán diyé, tarár mehénnote endilla ekkán notija niyalai aní diyé duniyair muúntu, ziyáne fura duniyairé foór goijjé. Alhamdulillah. Foila cúrut añárar RNN Media timottu óiti ar fura Rohingya zati beggúnor torfóttu zedún Rohingya bái boinain ókkol Bormat Arkanot fas óiye beggúnoré congratulation mubarek. Mongdu Busidongottú zedún estudent ókkole emtahán diyé beggúnor ottú 5 mark bec loiyaré, sóbasa gondú loi 6D loiyaré zibá duniyair muúntu zahér óiye, íba Arkanor nosóli baccáyi zati, Rohingya zatir fua. Alhamdulillah. Híya baade yó aró Rohingya bóinain ókkol, báiyain ókkol bicí D ókkol ainné, kessú sair basa gondú, kessú fañs basa gondú. Héndilla Mongdu eskulottú yó alhamdulillah Rohingyar bóin uggúaye sair basa gondú ainné. Yá baade Aikkafottú yó alhamdulillah só basa gondú ainné dé asé Rohingyar bútottu. Héndilla fura Arkanor mazé sailé beggúnottú aró hom fonná forí faijjé dé Rohingya zatiye, mogor beggúnor ottú mark loi, nombor loi, taitel loi fas ói aiccé dé Rohingya zati. Alhamdulillah. Héndilla aró ruúru fas óiye dé yó bicí bicí asé Arkanottú, hás gorí Rohingya nosólor bútottu. Ar zetará fas noó, tará yó dilor mazé honó perecani nuaníba, mogor nam ziyán asé híyan rucón ói giyói fura duniyairé foór gorí félaiyé. Aiyédde bosór óit fare onoráre baki raikké Allah tabaraka wa taalaye onoráre loi fura duniyairé rucón goríbar, foór goríbar erada asé dé óile incáallah onorá mehénnot goríba. Zetará fél giyé dé bái boinain ókkol asó, dilor mazé honó perecani nuaníba. Ar zetaráttu D nuaiyé, honó perecani nogoríba. Alhamdulillah, 2020, zargói dé bosór ibá fura duniyailla bicí dhoóñr dhoóñr emtahánor bosór, ze emtahán ókkol ehóno solat asé, beggúlun perecan duniyait, hár insán beggúlun. Héçe bútore onorá añára yó así, yíanolla añárar dóilla, onorár dóilla lak lak manúic duniyaittú giyégói e bosór ibár mazé. Yá baade yó beggúlun perecan, ekkán baade ekkán dhoóñr dhoóñr hádesa mamela ókkol wát asé. Alhamdulillah, 2020 ibá Rohingya zatilla bóli e sirif zedún añárar zatir nosólor bútottu Rohingya bái boinain ókkol tuáñra emtahán diyó, fas óiyo, gondú ainnó, tuáñrar hózzonor zoriya, alhamdulillah, añára beggúlune uán hoi faijjúm dé, 2020 bosór ibá añáralla bóli bicí dhoóñr kismot wala bosór, añáralla bicí kúcir bosór, én hoiyaré añára lofzó ibá ada gorí faijjúm, yían tuáñra fura nosóloré foida gorí diyó. Yíanolla fura Rohingya nosóle arekbar onorár becá bicí cúkuriya ada gorér, hás gorí onorálla bóli aré dilottú beggúlune dua gorér, alhamdulillah. Yá baade hás gorí hákikotor uore Arkanor baccáyi koumor misál óilde yián, ziyán niki 2012 lóti zedún zulúm asé Arkanor beggúlun Rohingya zatir uore gorér ducmone Bormar hókumot óti ar tamám Buddhist miyai, yá baade yó ekkán ekkán endilla báfi kul gorí nofaré dé misál ókkol foida gorí dé nosóli Rohingya zatiye. Yián elómor faáñçottu arekkán, arek faáñçottu arekkán, arek faáñçottu héndilla zetó zulúm bicí gorér, etó nosóli Rohingya zatiyo ek ek thelent ókkol, kúbi ókkol duniyair muúntu Allah tabaraka wa taalaye zahér gorí der. Zendilla 2013 mazé uggúa nobel líkcare hotá hoiyé dé yían duniyait ehón femas. headline, ziyán Ruáingga hoóde íba Arkanot giyé dé noó, Arkanottú aiccé dé, Bormá hoóde íba Arkanot giyé dé, héen hoiyé dé yíanoré. 2014 mazé uggúa Ruáingga boine 6D sóbasa gondhú loi híanoré tosdik gorí diyé, arekbar 2020 mazé areggúa Ruáingga báiye sóbasa gondhú loi yíanoré arekbar tosdik gorí diyé. Alhamdulillah. Yáttu aró kúcir hotá, Ruáingga bái boinaindólla ar ki óit fare duniyar uore, hétolla tarár part tará hók ada goijjé, añárár ziyán asé híano añára ada goríbar kucíc gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.